Wayo sa'y lugar iyapan pasyara, waday balasan ay umabat. Pagnanantak ay kung tanway abayan mi sumangat kamit kwartos kangat wan ay grado luktak nan ruangan ingatok nan kortina tanu lumawang kami mantulang si usay ageng di pangkasarmi tusan kwartus kangatwan ay grado dadanan mi sang atay agdan tulagan mi usay ageng pankasar mi umali ay siyempre tusan kwartus kangatwan ay grado dadanan mi sang atay agdan tulagan mi usay ageng pangkasar mi umali ay Disyembre tusan kwartus kangat